Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baiaklah dunsanak-dunsanak ambo di ma pun barado pado hari ko, baiak pun di kampuang ataupun di rantau. Alhamdulillah, ambo saketek akan manghibur dunsanak-dunsanak ambo jo hiburan, yaitu hiburan ringan, yaitu barupo pertunjukan unik sapu tangan. Sapu tangan ko ambo cubo saketek untuak mangabeknyo. Ambo akan mangabek sapu tangan ko jo ilmu pangatahuan yang pernah ambo pelajari. Kini ambo akan cubo-cubo tampilkan, yaitu di sabuah video ko, buliah dunsanak caliak. Untuak-untuak bisa pulo untuak maubek hati yang sadang suntuak atau untuak pikiran yang sadang suntuak. Ya ndak? Kito caliak. Ujuang ka ujuang. Kito kabek sapu tangan. Yo, tapi tantunyo baraja. Tonggak marawa, tonggak musajik, katigo tonggak balai-balai, bia buya, bia katik, kalau ndak baraja, indak pandai. Dari ketek taranjo-ranjo, lah gadang tarubah tido, lah gaek jadi parangai. Yo baraja. Ustaz pun mangecekkan ataupun guru kito mangatokan, ilmu tu penting. Tapi ilmu ko banyak. Ado ilmu lahia, ado ilmu batin. Bahkan ilmu badagang. Kalau ingin awak mangaleh, tantu ingin baraja pulo caro mangaleh. Kalau ingin nak berpolitik, tantu ingin baraja pulo baa caronyo politik. Tantu malewati sekolah. Ya ndak, ya? Mari kito caliak. Ko sapu tangan ambo kabek sakuat-kuatnyo. Dunsanak caliak. Lah tabakabek kuaik sapu tangan ko, kini ambo cubo untuak malapehkannyo. Tantunyo jo ilmu. Baa caro malapehkannyo? Nah, kito caliak. Ambo latakan. Perhatikan elok, timba baliak. Yo bana kuaik. Kemudian ambo cubo untuak malapehkannyo, ambo tutuik jo kain ko. Lah ambo tutuik jo kain ko, perhatikan elok-elok. Kemudian, ambo cubo untuak maambuihnyo atau manggantiaknyo saketek. Hop. Lapeh. Alhamdulillah. Baa caronyo malapeh sapu tangan ko, tantunyo dunsanak ambo tapikia. Baa caronyo. Nah, kemudian, nan kaduo. Ambo mancubo, nan kaduo, kain saruang. Ambo masuakan ka dalam tangan ambo dalam kaadaan takabek. Nan kaduo, baiak dunsanak ambo. Ko tali, dikabek juo bantuak tadi. Kemudian kito ambiak surang laki-laki untuak mainjonyo supayo labiah kuaik. Minta tolong adiak ambo. Sakuat-kuat tanago. Taruih sakuat-kuat tanago. Nah, kemudian, diinjo sakuat tanago. Tambah ciek lai. Tigo kali ikatan. Karek ujuangnyo. Tu tarik sakali lai. Biar labiah kuat je sampai maranggang. Karek ujuangnyo. Lah karek ujuangnyo bantuak ko, dunsanak caliak. Kemudian, kito ambiak tali, eh, maaf, kito ambiak kain saruang. Kain saruang kito ambiak. Kain saruang. Kain saruang ko biaso kito pakai ka surau. Kito pakai solat. Ya ndak, ya? Kalau urang Minang biasonyo jan lupo mambaok kain saruang ka ma pai. Kain saruang ko serbaguna. Bisa pulo untuak dipakai untuak solat, bisa pulo untuak dipakai untuak salimuik. Nah, caliak. Kemudian, ambo masuakkan kain saruang ko masuak ka dalam tangan ambo. Baa tu nyo masuak? Maduak ko bisa masuak. Bisa ndak kiro-kiro? Padahal tangan takabek. Kuaik. Nah, kamudian ambo masuakkan, hop. So, ambo masuakkan bantuak ko, ambo ambuih saketek, bantuak maambuih sapu tangan tadi. Hop. Kini, dunsanak ambo, adiak ambo, tolong di-enjoy. Kayak saruang ni. Hop. Tangan ambo masih takabek, tapi kain saruang bisa masuak ka dalam pergelangan tangan. Masuak sarupo iko. Masuak sarupo iko. Masuak sarupo iko. Kamudian, ambo cubo untuak malapehkannyo. Nah, sarupo iko. Ambo bacokan doa saketek. Nah, kini ambo cubo untuak malapehkannyo baliak. Cubo adiak ambo injok. Hop! Lapeh. Rasonyo kamari. Ah. Oke. Lapeh. Nah, kini caro mambukak tali ko tantunyo jo guntiang atau jo pisau. Guntiang. Dikarek baliak. Dikarek baliak. Oke. Takabek mati sampai bajajak tangan ambo di sana. Tapi kain saruang bisa masuak. Oke. Kalau nyampang dunsanak ambo pai marantau ka rantau urang, ndak ado bapitih, ndak ado sagalo macam, bisa manampilkan ko. Ko bisa untuak cari pitih. Ya ndak? Kalau urang terhibur, bisa mandapatkan pitih. Kalau ado kito punyo ilmu. Kemudian, nan berikutnyo, baa caronyo kito manampilkan sesuatu yang unik? Apo yang ambo tampilkan, yaitu ambo akan manampilkan sesuatu yang unik, yaitu baa caronyo ambo akan mambengkokkan paku. Alhamdulillah, insyaallah paku yang 5 inci ko, nan gadang ko, kito cubo untuak mambengkokkannyo. Baa caronyo, anak dunsanak? Mari kito caliak sajo. Paku. Paku ko ado sekitar limo. Ambo akan cubo mambengkokkannyo ciek-ciek. Insyaallah. Yo, antah ciek, antah bisa lah, antah indak, lansuang pulo ka banyak-banyak, tu ndak mungkin. Cubo ciek dulu ndak, jan sampai awak takabua, yo. Cubo tes ciek-ciek paku ko dulu. Oke. Oh, paku. Oke. Paku 5 inci. Oke, nan kini paku ko kito cubo mambatahkan agak ciek. Oke, ambiak salah satu. Kini kito ambiak aia agak sagaleh. Kito sambua jo aia. Insyaallah, basi nan kareh ko bisa lunak. Alhamdulillah, dengan izin Allah, paku yang kareh bisa lunak. Kemudian, kito cubo mamatahkan labiah dalam. Kito injau baliak. Alhamdulillah, dengan izin Allah, paku yang bengkok bisa luruih baliak. Tidak pakai tipuan kamera, asli bengkok. Alhamdulillah, kalau dunsanak ingin mengetahui caronyo, telepon, hubungi ambo. Insya Allah bisa belajar. Insya Allah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.